Hello friends, ong haino hailam sogro norong nani blog tinang phunungnai norong no ani kaisa chikon sa business ang nogo tongoi tamu khlai tong kai tho norong no phungai tabuk ikko friends ong ani business amono abo rubber stamp ang oro rubber stamp khainai rubber stamp khlaioi ang abono falnai kom somoyo kom rang bai profit kubang khlaima no jaga in jaga o 1000 polybag tongo 1000 ta rubber stamp chagnai hinkai ang 6 mas ni poreo oro kom himase ang 1 lakh taka profit mannai ani invest ungnai oro matro 20000 taka yang taboro kisa kam tongkhwani yang oro kam khlai tabuk norno phungnai ang kam khlai ti ang norok bai kok sai tongnai norok nai tongdi friends ong nukhona ang kam khlaimani lengsuka kam khlaimani chung slangna kisa chung slangna bonango business khlaina thangtani chung slangna mo kaslang bonango kaslang kuri khayni abo hinke narak ama hai klai khlaimono ang hai on jaga ang 1 lakh taka labungnai ani invest ungnai 20000 taka ang semana bo khlaika ba hai semana bo ani 80-90 labung kha khakai taklai bo labung nai noi ko hengke norok ang bai kurungui tongdi ang norok te bo ani chicken business ok phunungnai omoni bade te ban business tongo norok ang phunungnai hengke norok nai tongdi ko oro stamp tubui danai oro stamp tubui danai amai kalai danai oro 1000 ta polybag takla 1000 khlaika semana te isa kom khlaika friends ong kam khlai leng sukang tabu kisa sini parani serai rok bai o bufang talaw lelanan phaijak nai tongdi ko bokai robina Kamu kai kunti, kamu kai mawak, kamu kai panah, kamu kai ata, iko ata. Kamu kai Nancy. Ingkai friends ang norok ani blog bahai klai no tong di ang bai kurungoi. Iko bottom sao, tom sa. Bo khai la ja goi sathisi kholobi tongsiu friends ong tinin bagai asung nong sinai